School gi Chaklenda Meitei Pangal na Chaba Yadaba Enshang Pisinlakpa Yaningde haina Ammso na fongdorakli. Wisdom Foundation Khangabok Thobal District ta leiriba school asida haukiba yumsa kaisa numita mahairoi singna chariba Chaklenda Meitei Pangal mahairoi singna Chaba Yadaba pot haibadi Huisa hapsilaga chanaba Enshang pirakpa asi the All Manipuri Muslim Students Organization Ammso na taraina laude hairi numit asida natana thangnaba ayuki Chaklenda su Chaba Yadaba sa yawba Enshang Pisinlakpa dagi school asida tamliba Meitei Pangal mahairoi sing numit nini humni chara henduna lelamba thengnare masida natana Muslim nupi ayamba sing Meitei Pangal nupi singi lining gi chanabi ama oiriba kokta khudai happa asisu school asigi oinadi nupi mahairoi amata haphalamdaba Nazare Maramasina Mahairoi Ayambana school Tadokuna Mayumda Chenakre Asigumba Todok Asinga Sina Hanba Nati Mamang the Su Chak Enshang da Chaba Yadaba Potyan Kaya Ama Yaure Haina complaint Kaya Ama Lairibani Asigumba Sendan Lambita da Yeng Lagatabak Tauba Angangi Punsi Mangan Naba Hotnabata Natana Manipur de Lairiba Meitei Pangal Sing School Asina Chalairiba Boarding Asida Laiba Yararoi Haibagi Mawong Man Batawong Asi Laibak Thibani Asigumlaba school asi muthatpa mathau tare loinana Manipur da lairiba boarding school ayambada toina thokpa adumak thengnajai maramasina problem thokringaida private school boarding chalairiba managing committee na kupna yengsin biduna matungda amukhanna thoktanaba hotnaminasi residential school asi mari leinaba authority amadi concerned department action lokhatuna sendan lambi khaki lingkhatpa school sing asisu kupna yengsin biduna problem thokringaida marufangna manghan khibana lamdam asida Kundaminariba Kangluk Maselgi Marakta Nuksi Chanana Laiminaba Ngamhangani Manipur da Laiminariba Aikoi Masel Haibadi multi-religion oibana Mahiroi Singi Khalaga school singnasu hotnafam thui Asigumlaba problem asi private boarding chalairiba managing committee nasu makhatana amukhanna thoklaktanaba kupna yengsinbiu haina Mahiroi loop asiki maikaidagi mari leinaba singda khangalakli